Okey, tebih jari ngagai semua pemekit-pemekit kitai. Kategori lelaki kitai au. Kitai nya lah pemekit-pemekit dikenal pekit baka tu malam tu. Okey, diatu aku deka mansutka peserta kitai ngena plat nombor tiga iya nya adik Adriel anak Gilbert Silo. Tepik ke jari. Ya, adik Adriel kitai tu iya berasal ari Rumah Jambun Nanga Ensilai Kapit. Ni orang Ensilai. Ah, beri lah sukung ngagai iya. Iya beumur lapan taun. Iya besekula ba SK Kapit. Cita-cita iya besai ila. Iya ka nyadi pilot ku iya. Terima bilun kitai. Ni nemu kapit bisi kapit Air Asia kini ila. Haa tu bakal pilot kitai au. Ke ngepan ke dikena iya baka ke malam tu diberi ngepan Iban. Lebih ke jari ngagai adik Adriel kitai. Apu balat tu. Ti sumpit aja. Kesal ati ku. Okey, kembali ke jari dengan black nombor tiga kitai. Ada Adriel kitai. Ah, jimat enggau sumbit aja. Ah, lagi kena tuan DO kitai aja. Okey, nya tadi uh, plan nombor tiga kitai. Dia Okey. Aku nyebut uh, naib Johan au. Yang ke nak disebut aku nya nege ia auto nyadi nombor satu atau ke Johan kitai. Kita nyebut nombor dua dulu. Okey, naib Johan pertandingan ngepan anak mit kategori lelaki tahun 2026 Naib Johan jatuh kepada plat nombor tiga Adik Adrian Gilbert Silo. Okey, automatik. Yang ke bedau dia ianya automatik yang akan jadi Johan. Okey, kau tu aku ngangau ke adik Averian Janggu.